N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mudahengeshanya kutwumviriza no kudukurikirana. Mwe mwese mudukurikirana muherereye mu makungu ya kure, cane cane abari ku mugabane w'Abanyamerika, ijya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane wa Aziya mu bihugu bitandukanye, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, mu bumanuko, mu burengero muri Kongo no mu buraruko mu Rwanda, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca ujya ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko reka tuyatangurire muri politiki. Turaza kuja mu kibano n'imigenderanire myiza mu bushikiranganji. Inkuru yihuta iriko iravayo ni inkuru y'uko hagiye kuba i recensement. Iyo recensement ikaba ihamagarira abanyamahanga bose baba ngaha mu butaka bw'igihugu c'u Burundi kuba bari buze kwitaba bitabanye impapuro zibahesha kuba ku butaka bw'u Burundi. Abanyamahanga bose ngo bagomba gukorerwa recensement, ibarugwa, kugira ngo hamenyekane igitigiri n'abari ku butaka bw'u Burundi n'uwabahazanye. Ni mu gihe ngo hariko harikekwa, ubwoba ni bwose, hariko harikekwa ko hoba hari abanyamahanga binjiye ku butaka bw'igihugu c'u Burundi. Cane cane hariko harikekwa ko hari Abanyarwanda boba bari ngaha ku butaka bw'u Burundi, bakaba baburiho badafise ivyangombwa, impapuro zibemerera kuba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ubwoba rero ni bwose muri leta, mu butegetsi bwa Gitega, akaba arizo mvo zatumye abanyamahanga bose bahamagazwa kwitaba kugira ngo hamenyekane kungene binjiye ku butaka bw'igihugu c'u Burundi n'ukungene bahawe, baronse izo mpapuro zibahesha kuba ngaha ku butaka bw'igihugu c'u Burundi. Ngo ni mu rwego rwo gukingira umutekano, ngo biraboneka ko umutekano woba utifashe neza cane. Tukiri muri izi nkuru z'umutekano, mu ntara ya Gitega muri komine Bugendana, abapolisi baraye bishe umunyagihugu, umusore akwije imyaka 24, yaraye arashwe n'abapolisi. Abandi babiri bari kumwe na nyamusore aho bahagaritswe isaa 5 z'ijoro bariko baragenda, bagiheza guhagarikwa n'abapolisi ku kirindiro cabo, hafi n'ikirindiro c'abo bapolisi nyine mw'ibarabara, baciye bababaza amazina yabo, baridondora. Mu guheza kwidondora baciye babategeka kuryama hasi. Iyo misore yari itatu. Iyo misore yaciye iryama hasi, barahondagura, babadukamo n'amahiri. Umwe muri bo rero, abo bandi babiri bo baje guhaguruka bariruka, batungwa nayo bameze barayanyaga. Mu kwirukanka hasigaye umusore umwe. Uwo musore rero yaciye abandanya ahondagurwa, akubitwa amahiri n'abo bapolisi. Inyuma baje kumurasa urusase rwo mu nda, baje kumurasa mu nda nyine, baca bamujana kwa muganga, ariko aca arasandaba. Umutekano rero nabwo ngo bikaboneka ko ubandanya guhungabana. Abenshi bariko barikekwa ko bo bari abanywanye b'umugambwe wa CNL, nibo bariko baragenda bahemukigwa, bariko barahemukigwa n'abategetsi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abajejwe umutekano bariko barahohotera agateka ka zina muntu. Amakuru dukesha ikimenyesha amakuru co ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, atakindi ni Radiyo Televiziyo Isanganiro, yaciye ivuga ko yabajije umutama Honorable Agathon Rwasa, bamubaza ico agiye gukora inyuma y'aho bamwakiye umugambwe. Agathon Rwasa bamwe baravuga ko ahoze, ariko yagize ivyo yishura. Yaciye yishura ko agiye kubandanya ahatana kugira ngo arabe ko yosubirana umugambwe wiwe. Abategetsi batandukanye n'abandi banyapolitike ngaha mu gihugu c'u Burundi bariko baravuga ko gufuta canke kuzimanganya Agathon Rwasa ku mugambwe wiwe wa CNL ngo bisa nk'aho ari gufuta demokarasi ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ngo mu mugambwe CNL hari abashingamateka ngo bashika kuri babiri, nabo turiko turatohoza amazina yabo, batanguye kubwira inyankamugayo ngo zibe zirahoze, ntizize zije mu mabarabara, ntizize ngo zishigikire umutama Agathon Rwasa. Agathon Rwasa ngo ariko ararondera ukungene ashobora kuronka uruhusha rwo gukoresha ikoraniro kaminuza ry'umugambwe wa CNL. Ariko amakuru dufise, Agathon Rwasa yahejeje gukugwa mu mabanga. Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano ntibuzokwemera ko Agathon Rwasa abandanya akoranya iryo koraniro, ntibazokwemera ko ahamagara aba CNL kandi atakiri indongozi. Niyo nabahamagara, uyu watowe Nesitori Girukwishaka ntazokwemera ko Agathon Rwasa abandanya ahamagara iryo koraniro kaminuza kandi ari we ndongozi ifatwa nk'aho ari we nyine mu mategeko y'ubutegetsi bw'u Burundi. Bo bwemera ko Nestor Girukwishaka ari we ndongozi, ari we atwara umugambwe wa CNL, mu gihe mu mategeko ya CNL indongozi ni Agathon Rwasa. Hakaba hariko haribazwa ugomba gutanga uruhusha: ni umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, ari we Maritino Ninteretse. Mu gihe Agathon Rwasa yoja gusaba urwo ruhusha, azoruronka canke ntazoruronka? Ikiboneka nuko Maritini Ninteretse urwo ruhusha ntabwo azomuha, bivanye n'uko ugufuta Agathon Rwasa ni umugambi wateguwe, utegurwa n'ubutegetsi, n'ubushikiranganji burabizi vyose. Rero ivyo Agathon Rwasa ariko ariyumvira, mugabo ngo nta na kimwe kizoshoboka. Inyankamugayo zo ziramuha inama y'uko yohaguruka atarinze kuja gusaba urwo ruhusha, agahamagaza izo nyangamugayo zose zikaza imihingo yose aho ziri, zikerekana ko ivyo ubutegetsi bwakoze n'ibifyoti vyaciye bivuga ko bikuye umutama Agathon Rwasa, ko ntaco vyakoze, ataco vyamaze, ko uwukiri indongozi ari Honorable Agathon Rwasa, ko ari we aramutswa umugambwe wa CNL, na cane cane ko abitavye iryo bavuga ko ari ikoraniro kaminuza ngo zari imbonerakure zari zambitswe impuzu z'umugambwe wa CNL. Izo mbonerakure zaraciye ziboneka, zimwe muri zo zifise ibikoresho vy'itumanaho vy'umutekano, ngo biboneka ko vyari ivyateguwe n'ubutegetsi, bunabaronsa ivyo bikoresho nyine kugira ngo baze kwitabaza no gutabaza. Barungikirwe umutekano wisumbuye kuwo bari bahawe, harimwo igipolisi n'igisirikari n'izindi mbonerakure zitari zambaye impuzu z'umugambwe wa CNL. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushika ko wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru urafyonda s'abonner, hama uraca ujya ngaha iburyo. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose.